Majanduslangus tabab eelkõige neid kohti, kus on ka siiani olnud keerulisem hakkama saada. Enamus töökohti on linnades, seega on noorte lahkumine maapiirkondadest paratamatu. Täna tuleb ikkagi tõdeda seda, et maal elamine on tegelikult nagu luksus enne kõike selles mõttes, et kogu infrastruktuuri puudumine või siis samas, et need hinnad on nagu hästi madalad, et kui inimesed võib-olla pangalaenuga sooviksid midagi sinna nagu osta, et siis millised tingimused on pangad kindlasti finanseerivad, aga mida nendel inimestel veel seal teha on, et kui me võtame tegelikult nagu kokku, et Tallinn, Pärnu, Tartu ja muidugi Ida-Viruma tehingute poolest on nagu esirinnas protsentuaalselt, aga me kindlasti ei saa täna võrrelda korterid, mis on näiteks müügis, ütleme, Ida-Virumaal võrreldes sellega, mis Tallinnas on. Vahed kasvavad siiski Tallinna suunas ning see pole ainult Eesti või Põhjamaade mure, vaid linnastumise tõttu on trend selline kogu maailmas. Kuigi Tallinnas on kinnisvaraturg stabiilses seisus, on siiski näha muutusi selles, millistele korteritele on nõudlust. Meie nagu tehingute nagu siseinfo või selline pool on see, et kindlasti kõige rohkem saavad pihta need üürituru elementid, mis ei ole nagu kvaliteetsed. Nimetame siis sellised korterid, mida tavaliselt siis üüritage kas siis näiteks rahvusvaheliste üüriõppelastele kuskil konkreetsete piirkondade ümber siin Tallinnas EBS, Tallinn Ülikool, nende lähipiirkonnad. Nõudlus korteritele, mille seisukord on väga hea, on pigem isegi tõusutrendis. Palju on näha ka tühjasid üürikortereid, millest enamus on seotud lühiajaliste majutusäridega nagu Airbnb. Kui võrrelda sellist käesoleva aasta 10 kuu perioodi, võttes aluseks sama ajaperiood aasta tagasi, siis käesoleval aastal tehti pealinnas korteritega ligi 7000 ostumüügitehingut. Aasta tagasi oliks selleks arvuks 8100. Aastases võrduses 14%-line langus on toiminud. See põhiline asjal ongi see kevadine eriolukord, mis tõmbas päris suuresti pidurit. Küll aga on nüüd sügisel turg taastunud ning numbrid on võrreldavad eelmise aasta sama ajaga. Siin juures tuleb märkida, et Harjumaa ja Tallinna turg moodustab statistikas üle 40% tehingutest.